ਲੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪਾਰਕ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਜੋਤੀ ਬੁੱਟਰ ਜੋ ਇੱਥੇ ਕਾਉਂਸਲ ਲਈ ਰਨ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਐਡਮਿੰਟਨ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ। ਦੇਖੋ ਨੌਜਵਾਨ ਲੜਕੇ ਲੜਕੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਹੁਣ ਇਸ ਪਾਸੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਆ। ਅਤੇ ਜੋਤੀ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਫੀਲਡ ਚੁਣਿਆ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਆ ਵੀ ਉਹ ਕਾਉਂਸਲ ਲਈ ਰਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਆਪਾਂ ਜੋਤੀ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜੋਤੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर दी अपॉर्चुनिटी। ਇਹ ਫੀਲਡ ਕਾਫੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਇਨ ਦ ਨਾਟ ਫॉर ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਵਰਲਡ at volunteering with Sikh communities as a youth. ਮੈਂ 20 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਕਾਫੀ volunteer ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ। From that ਮੈਂ door knocking ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ across the board on many different campaigns, so I was always interested in politics. So from that world ਮੈਂ ਫਿਰ government 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗੀ, multicultural liaison ਸੀਗੀ caucus ਦੇ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ senior advisor province ਦੇ ਨਾਲ multicultural outreach ਦੇ ਵਿੱਚ। At that time I worked with all the ministers, political officials, government officials. ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ interest develop ਹੋਇਆ in the political side and in public sector. ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਫੈਡਰਲੀ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ infrastructure projects. So ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ and now here I am and I wanted to do something front facing, be in a position where I can advocate for some change. ਜੋਤੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਵਾਰਡ ਆ ਔਰ ਉਹਦੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਕਿਹੜੀ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਰਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਵਾਰਡ ਹੈਗਾ ਗਰਾਹੀਓ, ਜੋ ਕਿ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵਾਰਡ 11। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਨੇਮ ਨੰਬਰਸ ਕੈਂਸਲ ਕਰਤੇ and it's just known as ward Garahio. It begins from 41 Avenue in the south and it goes all the way up ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵਾਈਟ ਮੰਡ ਲੰਘ ਕੇ into the 51 Avenue ਤੇ ਕੱਟ ਆਫ ਹੁੰਦੀ ਆ। Going east ਇਹ ਗੇਟਵੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ all the way 50 Street ਤੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ। So it includes the communities of some of the bigger communities are Ellerslie, Summerside, Hills, Orchard, Sara and ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਵੁੱਡਸ ਉਹ ਵੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ, ਮਿਲਵੁੱਡਸ ਟਾਊਨ ਸੈਂਟਰ, ਸਾਊਥ ਕਾਮਨ ਵੀ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ, but it does not include Laurel। ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੱਟ ਆਫ ਹੋ ਜਾਂਦਾ 50 Street ਤੇ। ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਸਟ ਰੱਖਿਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਕਿਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਾ ਵੀ ਤਰੁੱਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਲਾਈਕ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਇਹ ਫੀਲਡ 'ਚ ਆਏ ਆ, ਵਾਟ ਆਰ ਦੋਜ਼ ਥਿੰਗਸ? One thing ਮੈਂ ਰੈਕਗਨਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਸਿਵਿਕ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈਗੇ ਇਹ ਕਾਫੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਆ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਐਂਡ ਫੈਡਰਲ ਤੋਂ। ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੀ ਸਿਵਿਕ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਆ ਉਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਕਲੋਜ਼ ਟੂ ਹੋਮ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਲੋਕਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਥੋੜੀ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਐਟ ਦ ਸਿਵਿਕ ਲੈਵਲ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਡੋਰ ਨੌਕਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆ, people can tell us ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, usually they are fixable, they're solvable issues a lot of the times. We want safer streets, ਜਿਹੜੀ if they're speeding we want measures to deal with the visibility to make it safer for us. Our property taxes are going up, that's a big one. Safety is a big one. So ਇਹ ਜਿਹੜੇ municipal level the issues ਹੁੰਦੇ ਆ, it's interesting, they're very day to day services, garbage related, utilities related. These are things the city can get a grasp on and can really fix. ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਆ। ਲੋਕੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਟੈਕਸ ਐਡਮਿੰਟਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧਾ, ਆਲਮੋਸਟ ਦੁੱਗਣਾ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਕੈਲਗਰੀ 'ਚ ਆਪਣੇ ਨਾਲੋਂ ਅੱਧਾ ਟੈਕਸ ਆ ਔਰ ਲੋਕ ਟੈਕਸ ਦੇ ਦੇ ਕੇ ਬੜੇ ਅੱਕੇ ਪਏ ਆ। ਹੋਰ ਟੈਕਸ ਦੇਣ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਮਤਲਬ ਸਮਰੱਥਾ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਮਤਲਬ ਘਟਾਏ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਖਰਚੇ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰੋਗੇ ਜਾਂ ਕੀ ਹੈਗਾ ਸਿਲਸਿਲਾ? ਇੱਕ the way the budget needs to be reassessed, beginning to assess hoega. From scratch we need a new budget because we are spending money jithe load nahi hegi and not spending money on our core issues, core government services jehde hege us te utte ਆਪਾਂ ਨੂੰ focus ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। And this, so what I would do is when you look at property tax, because city inna zyada deficit ਦੇ ਵਿੱਚ $5 billion deficit, something like that ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ, so making the taxes go down it's not possible at this point, but ਉਹ stop ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ up ਨਾ ਜਾਣ ਹੋਰ। Because if you look at it, almost ਇਸ ਸਾਲ only 8 point something% up ਗਿਆ over the last few years 20 something%. It's too much। ਜੇ ਤੁਸੀਂ senior citizen ਹੋ, ਤੁਸੀਂ fixed income ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, some senior citizen have been driven out of their house, we afford ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ property tax। and if the taxes are going up, ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ communities ਆ, they should have the services, right? Services ਨਹੀਂ up ਜਾ ਰਹੇ, services ਦੀ quality down ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। LRT is harder to take, transit is not as safe, not as clean, ਆਪਣੀ parks they're not as safe, not as clean। ਫਿਰ ਜੇ public spaces the maintenance ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ and taxes are going up, so it's not fair, right? It shouldn't happen this way। ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਕੈਮਰੇ ਲਵਾਉਣੇ ਆ, ਅਲਾਰਮ ਲਵਾਉਣੇ ਆ,
ਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਲਾਰਮ ਲਾਉਣੇ, ਦੁਕਾਨਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਲਾਉਣੇ ਆ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਟੈਕਸ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪੈਸੇ? Exactly. So I think the city has to work better with the province, with the police, with the federal level. There's a lot that needs to be done. ਜਿਹੜੇ small crimes, petty crimes ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ often reoffenders ਹੁੰਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੇ bail ਤੇ ਬਾਹਰ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ stricter solutions ਚਾਹੀਦੇ ਆ to crime, and we're not taking it as seriously as we should, and that's where the gap in the system is. ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ train connect ਕਰਤੀ all the way to town center. ਆਪਣੇ city 'ਚ huge mental health crisis, a vulnerable population downtown 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੱਸ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਉਹ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਟ੍ਰੇਨ ਤੇ ਆ ਗਏ ਸਾਊਥ ਸਾਈਡ all the way। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ solution, they need somewhere to go। ਉਹ ਉੱਤਰ ਜਾਂਦੇ ਲਾਸਟ ਸਟਾਪ ਤੇ orchards ਉੱਤਰ ਗਏ ਜਾਂ millwoods ਉੱਤਰ ਗਏ, and then you have vandalism, you have issues. This is all connected, and the core issue that we go back to is mental health. We're neglecting the mental health crisis, and that's where it all ties in, right? So the police has to work with communities. We have to work together, figure out how do we deal with this. It's not just police presence aap kar do te ye sara kuch ghਟ ਜੂਗਾ। It's working hand in hand at different levels of government. ਐਟਲੀਸਟ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਏਜ਼ਾਨ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਔਰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੌਖਾ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆ, ਉਹਦਾ ਇੰਨਾ ਕੋਆਪਰੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਸਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨਾਲ। ਉਹਦਾ ਹੱਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ? So recently ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈਗਾ ਵੀ the level of communication now, it's the lowest it's ever been between the province, between the city। ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ improve ਕਰਨੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, because ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ we want to advocate for funding or something in our ward, ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ MLA ਨਾਲ communication ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, MP ਨਾਲ communication ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। These are so necessary। Even ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ smaller cities ਆ, St. Albert, Spruce Grove, ਇਹ ਸਾਰੇ cities ਨਾਲ back in the day we used to have such good communication, strong communication। That's decreased too। So not only has our communication decreased with the cities surrounding us, with the province, federally, everywhere, we need to reassess this। There needs to be a plan, an action plan put into place where je thoda overlap hunda MP, MLA, your councillor, you need to make sure you're meeting certain times of year। These are your priorities, and there needs to be actionable items getting done। Well, we are so proud that you are taking these steps and getting into that place there to solve the problems, and wish you good luck. Thank you. Thank you so much for the opportunity।